Dwi'n 12 mlwydd oed, a sa'n siŵr be fi eisiau bod ar ôl gadael ysgol. Sa'n deall pan mae pobl yn gofyn fi bob munud be fi eisiau bod pan fi'n tyfu lan. Sa'n gwybod ydw i. Blwyddyn 7 ydw i. Sa'n i dewis fy mhync tygau eto. Heb sôn am lefel A, a heb sôn am goleg. Rhowch gyfle i mi, newch chi? Fi'n teimlo fel gofyn iddyn nhw weithio os ydyn nhw'n gwybod beth maen nhw moyn neud ar ôl stopo bod mor annoying. Sa'i wedi gwneud eto, ond mae pawb yn cael ei gwythio ben ein tenyn weithiau nag nhw. Mae rhan fwyaf o'n ffrindiau'n gwybod yn iawn beth maen nhw eisiau bod, ond dydw i ddim. A hyd yn oed tasen ni yn gwybod beth fi eisiau bod, fi hefyd yn gwybod bydde fi newid fy meddwl erbyn tymor nesaf. Fi newid fy meddwl hyd yn oed pan fi'n mynd i'r caffi. Cyn mynd mewn, fi'n dweud bod fi eisiau burger a chips. Pan fi'n y cyw, fi'n gweud bod fi eisiau fish fingers a chips. Ond pan mae'r fenyw yn gofyn fi be fi eisiau, fi'n gofyn am chicken nuggets. A dim chips. Felly pan mae rhywun yn gofyn fi be fi eisiau bod pan fi'n fawr, mae well da fi beidio ateb. Achos erbyn i fi fod yn fawr, byddai di newid fy meddwl filiynau o weithiau. Mae mam a dad eisiau fi fod yn ddoctor. Gallu di fod yn y ddoctor? Wedodd mam y diwrnod y blaen, fod tasau hi newydd ar gambo penicillin. Sa'i di ennill un gêm o operation eto, heb sôn am fod yn ddoctor. Ble mae oedolion yn cael y syniadau yma? Mae ty ci yn gallach. Pan wedes i hyn i gyd wrtho fe, wedodd e wrthai am beidio rando ar un ohonyn nhw. Paid â chymryd sylw o'r un wan, Jack, medda fe. Yr unig un a'ch wybod beth ti eisiau bod yw ti dy hunan. Ac os nag wyt ti'n gwybod eto, mae'n hen ddigon gynnar i rhywbeth fel yna. Dyn call yw ty ci. Ar ôl siarad gyda fe, nes i ddechrau meddwl o ddifri am y peth. A fi wedi dod i un penderfyniad yn un ar hyn fi eisiau bod. Bod fi ddim yn gwybod beth fi ddi, na ble fi ddi. Fi'n gwybod un peth amdani. Bydd dim un oedolyn ar gyfyl y lle.